ya. Matisi niku kumasila kuhe. Mori kene kuniku kukepola kuhe. Makini niku kinila kuhe. Deri kene kuya kashong bu hanu ha kuhe. Susa kwe ajisi mu asi kutsunule. Ai Jehovah izu bi nipia. Utu ketsu siya. Mu kemetho siya. Ipilamuna ai hakoha ania kejala Jehovah siketsuya. Page number 104. Revelation chapter 6, verse 1 to 17. What's the picture? Mohor ko bigine. Susi pitonyo mohor kin ko bigine, ko bigine anu sitse kunu kirhi yeko ko fe ki sen tuidi. Orije ite tsu kitusi. Tiu siro, are, a kir kekra kumu, mu su gi kebau, jenu, e, kotio. Mu kedi tsure, kopie kutsu. Sitse ko kolele ya, mu kole tio di prada. Siro koe mohor kiniu bieletse, sitse kunu kirhi kiniu e, Orije ite tsu kipusi, siru kekri kori pa, ker kemeriko, tiu surgi kebau, bu ki zunu bi tho kela manusa, mu kemi ko bu, oni o dukriyo, tiu je cha keja ukha, kutsuwa, kutsuwa. Susi kue mohor seu keletse, sitse kunyo keri useu e, orije ite tsu kipusi, siru are, a ker keti ko u, mu surgi kebau jenu, rasuku, mu ka rasuku ko yo. Susi kunyo keri yeko nunu, a ke kinhe pusi. Tula share kuma duli, mu kani share kuma duli, mu kir kubezu rise kehu share ye isi. Siro oe mohor ku dio keletse, sitse kunyo kiri dio e, kori je ike tsu kikusi, siro hari kerme miela kitsu kumu. Mu surgi kebau, kosa kushe, mu Hades, kushe mejiyo, tiu zi chai, mu pepe keche, mu kishe, mu kijinu matsuko, kije zak yeche zak ko, mo pepe yo keche, siniki kusuwata. Siro puoe mohor penu biele tse, sitse Ukepenuopfü die la mu uko seyakezha zhapu la dukhri kewako rükyuko rüsuotsü kholu ngu. Tsiu ukoe melie urhei chü di, Are Niepuu, kemesa mu kethotou, no zha kijü ketsolo, mu kijü mo rüna chüketuoko gei kezie kepumo batuo ga si. Sitse thekekrapie uko pete kejünuo yo tsüwa. Tsiu mia kituo kechü uko kezeko rei sa, mu süko siezeko uko mhie di dukhriwa ketuoko tsiri kemochie rüli zaba nuonu di uko ki puwa. Süsie, a mehoshie, puoe mohor soru biele tse, sitse kieki sü kemengre chüta, tsiu nieki kibie chünie themhieta, mu khrü thezie kemhie chüta, khrü thezie kemhie chüphreta, mu tikhrie phedi bu chedesi mekemo here tuo nui teigei thenuko here kijü chuta, kijü chuta. Sitse tei leshüda chü chükewa tuoi vota, tsiu kijüthu mu kijü rüchütuo kemo pete kejüko, uko thanunu uko chü kediwa, siro kijü nu kediko, mu kehüko, mu rükhünuo mo kezhako, mu kimiko, mu kepoko, mu miapie, mu miapie chükemoko, süko pete kejükoe, kecie kiko nu mu kijüthu gei chepeko donu uthuoko rüshü, sidi kijüthu süko mu kecie süko ki, te hie gei chüliecie, sidi kedi bau gei kebau zie mhodzü nunu, mu tekonuo nunu hie gei bieliecie. Puonie nuthu kere tei vor keta la, tsiu supuonie thale di tuo ga si. Jesus is the life. Jisu ke so. Etu aji kobole ase. Ye ko ase ke kudiro. Life hoile Keriro. Amar khan sob life tu ase. Ko pete keriro so ba. Amar khan sob jinda ase. Ko pete riba. Hoile bi Jisu koise, Yari Jisu kusu kecha. "I am the life." A keriro so. Life tu ami dibo. A keriro ro kasale, a keriro kasale. Apuni thaka life tu koa nohoi. No chese ke ba keriro ko no. Itu life koa tu No keri au ko ke ba we. Spiritual life koa ase. Ro ko keri so ko ba. Bible e koi. Atoni se kusha. Isore mati, Jehovah e mati tu loise. Jehovah rojo bile. Aru manu banaise. Tani chasa. Bacha khan banai nishina hola. Ata nichu ni koche ya kaja ke mia. Mia. Mati pra he manu banaise. Rojo se ni tani chasa. Aru Jehovah e tai life tu ani dise. Mu Jehovah siki keriro so bisa. He breathe the life. Wo keri kasu kasa. Mati bana opor te Isor pra life tu disile. Mo siki rojo se ni chasa ke se mu shajiri keri kasa. Manu tu jinda hoise. Mo tani ya ki pa ye. That is the life God gave. Mo keri so so Jehovah ka ke su ko. God gave his life to man. Jehovah keri so ka ke te ni chasa. Hallelujah. Manu logot Isore, Jehovah e tai life tu dise. Ke megi Jehovah e keri so kasa. Aru manu tu Isor nishina hoise. Mo ke me Jehovah mera. Pap nai. Ya kuma kamo. Ketia bi namoribo. Baki boi seka le. Aru powerful ase. Mo ko seka. Isor dia life tu itu ase. Jehovah ka ke so keri hua. Really? Devi. Itu life tu haraise. Derei kerhika lu süsü petsübate. Kineka haraise? Kineka? Adam pra Isor kotha manya nai. Adam e Jehovah kiu te kotha. Etu pra Isor kya spiritual life tu haraise. Mo süla Jisu khakasha ngapok kerhi sü petsübata. Aro holiness tu bi haraise. Kemesa kerhi suri petsübata. Papi manu hoise. Kapuma mechata. Namuri kidai thake buli thaka tu muri buli hoise. Baki kwe seta le lo kalu sunu thaka baki kasie sunu ta. Sob opor te powerful thaka tu takat nathaka hoise. Mo te me pete ko ki ko sekaba su ko su ko saba. Etu pra Jisu hoise. Sala Jisu kuya. Eh, nohobo. Chale chale. Jisu Krista tu jabo lage. Jisu Krista bo mor sale. Aro Isor hi dia life harai thaka tu aru bi dibo lage. Jisu ka kasem kerhi no su ka chakema su kala su no sale. That is why Jesus came. Sala Jisu ko. He died for sinners. Kapuma nila posisa. He raised from the dead. Wa kase no hila sale. Aro mura pra jinda hua nishina. Wa kerhi kase no hile ke chakemi. Jisu Krista koise. Jisu kuya. Manu tu atma te muri kena ase. Kemi ro puta lulu semate. Isor nishina bana life tu haraise. Jisu kemi Jisu kase kerhi su ka semate. Manu tu muri buli ase. Kemi seta kemate. Mangso muria nohoi. Su seta moso. Atma tu hodai hell te thaki buli ase. Ro tu we ti pe te lu mi se te ba kemate. Manu tu holiness bi nai. Kemi mesa ke susu. Manu tu power bi nai. Kemi ke kuba ke. Etu sob tu dibo karone. So pete kase de kula. Jesus gave his life to give us life. Jisu e ko kanu kasa ko ko hina de kula. Etu bhal kuri de. Sala me de kula. Jesus gave his life Jisu e ko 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 kasa to give us life. Ko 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 Jisu ne de kula. That's why Jesus said, Sala Jisu ke cha. "I am the life." A ke lo so. Ama khan jane. Ko pete siba. Ama khan sob tu papi manu ase. Ko pete kuri ka kumani. Aru ama khan sob tu takat nai. Ko pete kuri ka kumamo. Hoile bi Jisu Krista pra amar logot life tu diye. Deri Jisu Krista ko ko la ke Jisu kasa. Salvation bi diye. Kala ke deri kasa. Holiness bi diye. Kala sa ri kasa. Power bi diye. Ke ko kasa. Kineka diye? Ki meti kasa ka? Etu amar khan New Old Testament te ekta kotha kobo de. Ko ka ka se ke we no ke cha ko ko sa dio. Amar khan first service te paise. Ko service te ho de ni de. Ketia amar khan Isor logot jabo, Ko Jisu ki mo ko ki ka chi ko. Tai amar khan logot satta kam kore. Ko ma ta khen cha sa. Etu Ezekiel chapter 36 te paise. Ezekiel sara sara mu de. Aji Ezekiel 37 te sabo. Tate Ezekiel logot ekta vision dikhai dise. Aru Bible te koi, Ezekiel tu Isor atma pra lui jaise. Aru ekta valley thakisile, plain te. Aru tai kiba dikhai dise. Ki dikhai dise koile, bones. Bones di do. Bones, theru, ha? Dry bones. Dry bones. Manu laga bones. All dry bones are so many people. Aru Ezekiel ko etu dikhise. Aru Isore ekta question dise. Hey, Ezekiel. O Ezekiel. Etu suka haddi tu jinda hobo ne nohobo? Ezekiel tu nohobo buli bi. Ezekiel action lo so ri ku le kan sa. Hobo bi kobo nware. Mo so de bi ke churi ku le kan ku le so. Aji apuni bi eneka ase na? Mo ki so bi ke so ba. Apuni holy hobo na nohobo? Mo me sa ku le ga. Apuni power hobo na nohobo? Mo ke ko so so ke ku le ga. Nohobo bi. Holy sa nai. Ha? So le ba ke churi ku le kan sa. Hobo bi holy sa nai. Ko so de temi kechori pun mo. Kile nobo, bhabi napare. Epila mona apsa kene kejala. Hoile bi paribo lage. Yari sa yari ba. Hobo bi nohobo, nohobo bi nohobo. Sa yari sa yari sa sori pun lo. Aji enka kuribi de. Atia ke sa tu se. Ezekiel ko uthia nisina. Ezekiel ke tu se ni. Apuni bi aji pra atma te holy hobo, power hobo, salvation hobo, hobo na nohobo bole, hobo bi nohobi, nohobo bi nohobi. No chie, mesa de ni, kone ni, bile ni, kacha suta, kule, kule se, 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 hobo bole bi tu nwara la. Nohobo koile bi etu Isor tu paribo. Etu pai Ezekiel ki koise? Verse 3 te pabo. Ezekiel koise, "Oh, Nibu Jehovah, apuni jane." Nosiba, nosiba koi dise. Apuni jane ase, koi dise. Mane, apuni khushi kuribi. Ami to hobo bi nohobo, nohobo bi nohobo. Hobole ichha ase, hoile bi nware. Apuni ichha kuribi. Aji sob etu hobo de. Apuni ichha kuribi. Ami napare. Apuni ichha kuribi. Isor to khushi paise to. Ami kuribo paribo bole nohobo to. Naparibo bole nohobo to. Ekta manu bacha bimar hoise. Jisu Krista logot ahise. Oh, Prabhu Jisu. Amar bacha bimar ase. Bhal hoi dibi. Jisu Krista koise. Hobo. Biswas korile hobo. Aru etu baba para koise. Ami biswas kore. Ami biswas nokora to bhoi kuribi. Ki kotha ase o? I believe, help my unbelief. Mark chapter 9 te koa ase. I believe. Help my unbelief. Ki koa ase? Biswas kore, biswas nokora to bhoi kuribi. Etu biswas nai kore. Ekko ekta koi, etu buja na. Etu bosti khan ase na. Etu manu koise, "I believe, help my unbelief." Tai etu biswas kora nai na. Etu manu koise, "Ami biswas kore, ami nokora to bhoi kuribi." Tai kobo na, biswas kore kina nokore. Jane? Biswas kore kina biswas nokore. Tai biswas nokore kina biswas kore. Biswas to kore hoile, phol to nokore. Etu para amar khan biswas kuribo nware. We cannot increase our faith. God has to help us. Etu para Ezekiel koise, etu dry bones jinda hobole to ami hobo bi kowa nokore, hobo nware, nohobo bi kobo nware. Apuni he jane. O Isor, apuna monjur kuri. Aji kiman manu jai kena ase. Apuni napara ki ase? Nabuja ki ase? Nohoa ki ase? Apuni naparibo. Apuni nabujibo. Full surrender kuribi. Isor, Iman to chale shi. Jetia Isor khushi paise. Jisu se nu bhab ni dela. Aru Ezekiel ko koise. Nu Ezekiel ki koisa? Oh, Ezekiel. Oh, Ezekiel. Apuni etu dry bones lo Isor kothai kore. No, tharusa to se kasa ko ki Jisu ki koisa shi. Aru Isor kotha tu eneka kobi. No, Jisu dia ko koisa. Oh, dry bones. Tharusa to kasa ko. Ami apunar logot jinda dibo. Api ko ki kari kasa dio. Apunar logot mangso ulai dibo. Ye ko sero chasa dio. Aru chamra bi ulai dibo. Ye ko sero chasa dio. Aru bi jinda dibo. Mo sa kari kasa dio. Power dibo. Ye ko kasa dio. Isu kotha kuri. Jisu dio sa koisa shi. Job ase. Job ase. Isor kotha to ketia hunibo? Jisu Krista ye ketia chani kori na. Isor atma para kam kore. Jisu lo ko macha sada. Abi kali bi buji na. An suri koisa. Isor kotha to ketia ahibo? Job dio ketia chani kori na. Isor atma para kam kore. Probu suri ko di macha sa dio. Ei karone. Sabanu. Ezekiel para. Ezekiel. Acha, hobo, koi na. Oh, abu sa dio. Oh, dry bones. Oh, tharusa to kasa ko. Acha, matan sob dry bones nishina ase de. Oh, ko thie, oh, tharusa to kasa ko ke bema. Prarthana de bi dry. Ya chandri sob to. Power bi dry. Ya kunri sob to. Muram bi dry. Ya keri sob to. Faith bi dry. Ya kanri sob to. CRC koi. CRC kuba. Alag to nohoi. Poila thaka to harai harai na jai. Hoile bi Bible koi. Ketia Isu kotha to koise. Jisu die kubo kese ki. Verse 6 di koi. Verse 6. Verse 7 di koi. Ami ketia Isu kotha koise. Awaz ekta ahise. Hilise. Aru bones to hardi to nijor nijor hardi join join korise. Bujibi? Ketia Isu kotha to koise. Awaz ekta ahise koise. Ketia apuni Isu kotha hunibo? Apuni awaz ekta hunibo de. Awaz to ki awaz? Not our voice, but the voice of the Spirit of God. Apuni Bible pura time te, Isu kotha huna time te, apuni mon te ekta ahibo. Hoi. Thik ase. Ami bi eneka nathakibo. Ami bi Isor logot surrender kuribo. Ami bi pap charibo. Ami bi holy kuribo. Ami bi Isor takat lage. Hoi. Etu ahibo tu. Etu voice tu etu ase de. Aji sob hundi tu ahi ase. Etu meeting pra. Aji Sunday morning service pra. Isor atma tu hunibi. Tai ki koi? Hey, apuni eneka nathakibo de. Etia pra bishi takat lage. Etia pra bishi holy thakibo lage. Etia pra atma jinda tu uthabo lage. Isor he first Adam logot dia life tu uthabo lage. Awaz ahise, aru shake kurise. Awaz ahise, awaz. Hoi, thik ase. Ahise na? Ahise na? Aji pura more holy hobo. Ahise na? Aru Bible te koi, shake ekta ahi koise. Etu ki? Oh, hobo. Decision loa. Hoi jabo. Hobo. Naga manu manu tu jat tu alag alag decision loi de. Nagami to jat tu se decision loi. Sema manu tu hobo koile jam kuribo. Semi ro mu sina to shi ko se jo. Gao manu to hobo pare ena ase dibo. Angami manu to hobo koile pom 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 jabo. Aji eneka hobo de. Shaking ahise koise. Aru Bible te koi, "And the bones came together, bone to his bone." Apuni muri kena ase. Apuna haddi tu, matha laga haddi tu khuza mari ase. Theng laga haddi tu mari ase. Hat laga haddi tu khuza mari ase. Apuna ribs laga haddi tu ke mari ase. Ketia Isor kotha ahise? Ahise. Ahise. Haddi sob to kak, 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 join kuri dise. Bemar thaka bi ahise. Khuza ma thaka bi ahise. Khuza ma thaka bi ahise. Aru nijor haddi tu tai tu kak, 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 join kuri dise. Join kuri dise. Join tu kineka kure? Isor logot join kuribo. Manu logot join kuribo. Join kure tu duita rasta te join kure de. Isor logot kineka join kuribo? Pap sob confess kuribi. O Isor, amar pap sob maaf kuribi. Aji para ami pap nokuribo eneka decision loi ase. Decision lole apuni apunar kam. Kuri kuri tu Isor kam. Apuni decision noloile Isor kam nokuribo. Ei karone aji Isor logot join kura tu, O Isor, amar pap sob maaf kuribi. Aji para ami pap charibole decide kuri ase. Monjur ase. Help me, Lord. Surrender kuribi. Etu Isor logot join kura. Manu logot bi join kuribi. Isor logot thik thaki kena manu logot thik nathakile misa ase, na Bible koise to. Manu logot kineka join kuribo? Kunuba logot apuni mon bia pai thaki maaf kuribi de. Kunuba manu logot apuni bia kuri, bia bhabana kuri, maaf kuri ase, kuribi de. Isor para forgiveness pa nishina apuni bi manu logot forgiveness dibi de. Etu nishina kun kun join kuribo. Manu logot morom kuribo nware. Manu logot forgive kuribo nware. Arunachal manu pastor, missionary khan mati kena, tai khan 40 manu nishina mati kena Bible class loise. Arunachal ni pastor, reverend khan sob bi Bible ami teacher ba. Ami koise, first evening te. Kali para ami khan Bible study lobo. Isor logot milabi. Manu logot bi milabi. Manu, kunuba manu apuni mon bia pai thakile maaf kuri. Ami koise, sob manu suku bon kuribi koise. Sob suku bon korise. Ami sob logot maaf kuri ase, naha kothibi to koise. Sob Ekta reverend toh hat mukhe. Reverend toh che, sa se mo. Ekta pastor toh hat mukhe. Pastor toh che, ya se mo. Ekta evangelist toh hat mukhe. Evangelist toh che, ya se mo. Tinta manu hat mukha nai. Mesel che, ya se mo. Ami koise, "Ai, kintu na mukha toh ki koise?" Oh, mesel che, ya se mo, che, ya se mo, che, ya se mo. Order toh kuri na. Acha, acha, acha. Hey, Reverend. Oh, Reverend. Apuni kono mat nadibo. No, sure, ke, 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 ke. Ami Reverend pabole kotha koa time te. Reverend ne, ke, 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 amar deacon pora apoti korise. Mo a deacon pora su pathuda. Ami deacon logot map nadibo. Deacon ke jo masa dibo. Apuni Reverend paise na? No, Reverend ko Reverend ya. Kintu tu map dibi na? Map dibi jane. Ekta evangelist ase. Apuni ke kono map nidibo. Amar kokai duijon, amar bhai duijon logot baba pora mati ekta dise. Sorry, heri ki, ye ko koi teacher bhasha. Etu mati tu duijon laga ase. Ye, as, hini ye, amar bhai pora bikri kura sob tu tai dise. Wo hini se se su, zeri ki kutu kutu dile. Duijon jhagara hoise. Hini ke dile. Amar tai lo mari kena ahise. Kutu mari kule. Map nidibo. Kutu bhasha lo. Acha. Oh. Pastor ki hoise? Pastor ki hoise na? Pastor ki hoise? Pastor ki hoise? Amar neighbor to kauri pale. Aru kauri pai thaka sob to amar compound te dilai. Mon kuri ni nukure. Ami map nidibo. Ami koise, tinjon na. Meeting toh bon kuri na thake. Manu logot map nidile, Isor logot jabo nware. Jabi? Najabo. Kintu map di. Nidibo. Map bi nidibo, jabi najabo. Olop kotha, acha, dibo koise. Aru map dibo koise. Prarthana korise. Girja khotom hoise. Sob manu nijor jaga te jaise. Tinjon tu ja nai. Kandi, kandi, kandi na bishi din prarthana kore. Manu logot map dile, atma duijon pai de. Acha, etu hoile Ezekiel 20 te ahi de. Heartbeat tu kak, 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 join kuri. Isor logot bi mel milap hoise. Manu logot bi mel milap hoise. Aru verse 8 te koi. Kun tu join kuri kena lusi ahise. Etu ki koi? Ha? Onhero. Ha? Onhero ahise. Join kuri kena onhero ahise. Etu pora take ditu. Map dile, forgive kurile, morom ahibo lage. Morom pora bandibo lage. Etu Bible te likhi na ase. We are bound in love. Map tu dise, morom tu kura nai. Forgiveness tu complete kura nai de. Dimapur te CRC manu ekta ase. Aru tai friend pora tai laga cycle tu ek bar cholabo de, koina lui jaise. Lui jai kena aru cycle tu bikri kuri kena khaise. Hey, amar cycle tu ase. Ami bikri kuri kena khaise. Hey, ami poisa dibo. 500 poisa dibo. Aru tai forget nokoribo. Forget nokoribo. Tai tu deacon ase tu. Hoile bi forget nokoribo. Acha. Oh, forget kuri ase. Amar cycle dui ekta bikri kuri khaise, bad dise. Bad dise. Ekdin etu cycle chur kura manu tu motorbike te ja time te accident kurina thik kurise. Eru ki kurise. Hey, apunar cycle loi jai kena khadu na, accident kurina thik kurise. Praise the Lord, tai bi etu bhabi. Mat tu dise morom kura nai tu. Etu mat dia nohoi tu. Mat dile morom dibo lage tu. Hardi tu join kurile. Rusi tu ahi kena bandibo lage tu. Rusi tu ki kobo aro? Hero tu ahi kena bandibo lage tu. Aru Bible koise, hero tu ahise. Aru Bible koise, etu kuri mangso bi ahise koi. Verse 8 te likha ase de. Mangso bi ahise. Etu mangso tu ki? Fellowship of believers. The body of Christ. The church. Ekeloge prarthana kura. Ekeloge worship kura. Ekeloge ek mon para kam kura. This is the body of Christ. Mangso tu ahise. Aru Bible koi, etu opor te skin para cover kurise. Skin tu ki? Uzi. Uzi tu sob manu dikhibo para ase. Amar bone tu apuni nidekhe. Amar rusi tu apuni nidekhe. Amar mangso tu apuni nidekhe. Hoile bi amar skin tu dikhi tu na. Skin is the outer cover of the body. Sob manu dikhibo para. Sundur na nai, etu para janibo. Biya na bhal, skin para janibo. Etu outward expression of your faith. Skin tu bishi important tu. Kuno manu tu skin bhal hobo karne ki ki lagai na. John bacha tu nalagabi. You are naturally good. Amar khan bura manu lagabo lagibo. Bhal tu harai ase tu. Hoile bi ami kobole namanu. Skin tu important tu. Dry skin bi ase. Oily skin bi ase. Crack skin bi ase. Skin tu alag alag ase tu. Aru apuni kiman mangso tu bhal hoile bi, kiman hardi tu bhal hoile bi, skin tu scar thaki biya hoile sundur nohobo tu. So, skin tu ki ase? Apuni koi ase. Skin meaning tu sob manu dikhibo para apunar faith life. Sob manu dikhibo para apunar spiritual life. Apuni salvation paise. Apuni healing paise. Apuni Holy Spirit paise. Sob tu manu khan dikhe. Sob tu hoile bi tu dikhibo paribo karone apuni ki kore? Your lifestyle. Apuni ki kotha koi? Apuni ki kapur urai? Apuni worship kineka kore? Apuni poisa kineka handle kore? Apuni time kineka solai? Apuni kam kar kam dam hoile bi, private dam hoile bi, ki ki dam kore, apuni as a believer, kinika kore? No government kam, chazur kam, ki ke chu ko che ya ka pele ni ko, no hawa, ki ke chu medi che ya. Apuni girja ja tu kinika jai? No ke ho ki ke ko ki ke medi ko ya ka. Isor kamte poisa dia tu kinika de? No Jisu na ro ka se ya ka cha ko. Isor kam kore tu kinika kore? No Jisu ne che ya ka cha ko ki medi che ya ka. Sob to manu khan dikhibo pare to. Tani me te ko su ku ne bi ba. Hey, CRC manu tu. Oh, CRC ni ko. Enika kotha koi ase o. Oh, tani ha dia ha ke. Enika kam kuri ase o. Ha ke mi ka cha ma ko che ya. Enika worship kuri ase o. Ha ke mi ne ko che ya. Enika Isor kam kuri ase o. Oh, ha ki Jisu ne che ya. Apunar skin tu etu ase to. Etu sundur hobo lage de. Ami bishi time thake. Joldi kotha kuri de. Aru Bible te koi, verse 8 te. Aru verse 7 te. Ami Isor kotha koa time te awaz ahise. Sing, jodi khan de, eba bi koi ase. Sing, awaz ahise. Shaking hoise. Bone sob tu join hoise. Verse 8. Aru ami sa time te, etu bone sob te rusi ahise. Mangso ahise. Aru skin para cover kurise. But deri, etu bhal kotha nai. Etu ki hoise, etu ki hoise? Deri, ya, ya, ekta ase. Pura manu khan toh hoile senior pastor ke ahi kena, koi ahi chui kena, kuri kena, gan gai. Ami dusra jaga te tu kuri de. Tumi pastor kiman ase? 91. Oh. Ami dusra kuri de. Pura pastor ase, Fathers Association koi lole, 91 na. 91 senior pastor choir te soprano gai kena gaise de, koile. Oh, kuda ma choir iman bhal. Kini. Hoile bi but. Hoile bi but, ya, hobo na. Nai, nai to. Kusa ma choir. NCRC headquarter church pra. Aru piano bi iman gai kena. Bhal gan gaise. Hoile bi, le. Kiba biya hoibo na. Yate ki koise? Suka hardi tu join kurise. Rusi bi ahise. Mangso bi ahise. Skin bi ahise. Hoile bi. There was no breath in it. Has sadu nai. Sob thik. Etu nai. Jinda nai. Kerhi pamo. Jinda nai. Isor koise na. Jisu koise. Apni rasta. Ami truth ase. Ami tu life ase. Sob ase hoile bi life nathakile nohobo tu. Aru Bible te koise. Hoile bi tate awaz sas kura tu nai. Jetia Isor koise, "Oh, Ezekiel, wind, awaz, wind, wind, nobo order dibi. Oh, wind." Dikre na. Dikre is the Holy Spirit, actually. Pentecost din te Holy Spirit tu ahise. Wind nishina ahise, bujiso to? Holy Spirit tu wind nishina ahise, bujiso? Kile? Wind tu dikhe. Hoile bi tai hila tu jane. Kut pra ahe, kut pra jai najane. ase. Hoile bi etu bishi powerful ase toh. Etu nishina Holy Spirit toh ama khan dikhe. Hoile bi kam kura tu jane. Kineka kuri tu bujibo nware. Hoile bi kuri tu na. Etu pra Bible koise. Wind tu Holy Spirit nishina. Holy Spirit meaning ase. Aru Isor Ezekiel koise. Oh Ezekiel, wind lobo kobi. Oh wind, yate muri kena thaka lobo ahibi. Etia wind tu ahise. Aru muri kena thaka pat etu zoom ahise. Sob jinda hoise. Aru pum kharaise. Tai khan khara toh believers group nohoi. Choir group nohoi. Fathers group nohoi. Hoile bi tai khan khara toh Bible te koise, sipahi nishina kharaise. To fight. That means power. Ketia wind ahise, jinda hoi kena power paise. Jisu kotha koise, when Holy Spirit will come, you will receive power. Aji yate kiman manu jama kuri kena ase? Party join kuri kena thakile, etia join. Apuni suka thakile, Holy Spirit to ahibo dibi. Etu pra apuni logot jinda dibo. Holy Spirit to kile ahibo pare? Jisu koise, apuni jabo, aru Holy Spirit pathabo. Apuni muri kena, mura pra uthi kena najaile, Holy Spirit to nahibo. Holy Spirit ahibo para to Isor pra para ase. Aji amar khan sob etu pabo lage de. Aji pra. Aji pra. Aji pra. Apuni eki nathakibo. You will not be the same. Apunar prayer life te, apuni Bible reading life te, Isor karne kam kura life te, apunar ki ki rasta hoile bi, Isor blessing bishi thaki kena, holiness maintain kuri kena, Isor power pra kam kuribole, Holy Spirit wind ahibo dibi. Praise the Lord.